Республикӑра ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ парӑм 128 миллион тенке ҫитнӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вӑл 24% ӳснӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чи пысӑк парӑм Чӑвашавтотрансӑн. 700 ытла ҫынна 67 миллион тенкӗ тӳлемелле. Предприятире шалу тӳлемелли черетлӗ тапхӑр ҫывхарнӑ май парӑм татах ӳсесси паллӑ. Парӑм пысӑк, кун пекки дефолт вӑхӑтӗнче те пулман. Яваплӑха туйман ертӳҫӗсене ӗҫрен хӑтарассине те хирӗҫлемерӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Туллин ӗҫлемен предприятире шутланса тӑракансен йышне иртнӗ ҫулах чакармалла пулнӑ. Чылайӑшне отпуска янӑ. Ҫапла вара вӗсене ҫак уйӑхсенче шалу укҫин пӗр пайне тӳлемелле пулса тухнӑ. Кивҫенпе татӑлма майсем пулнах. Чӑвашавтотрансӑн шалу парӑмне татма хыснаран укҫа та уйӑрса панӑччӗ. Лару-тӑру улшӑнманни вара кулянтарать. Ларура грипп чирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Ӗҫ-пуҫ эпидеми шайне ҫитмен. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле шкулӗсенче хӑш-пӗр классене карантина хупнӑ. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлекенсен шучӗ ҫитес эрнере татах та ӳсме пултарать. Ҫавӑнпа та унран сыхланмалли мелсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Халӑх хӗвӗшекен вырӑна тухма та тӑхтамалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.